ARSA re dóngco gorón, ítara foida óiye lóti, 2016 lóti ARSA re dóngco gorón, tará target bana yián de asé de. Te yiánor mazé ARSA re dóngco goitté goitté gura koum loi aré de asé, gura koum re dóngco gorér. ARSA dóngco óile gura koum dóngco ór. Rasta yiánottú aijjó foijjonto tará de asé no lamer. Te ehón Nobi Husén hoódde ge tará de Allaye hoiyé to. Ade ade munafek, munafekore dhakon mazé zaiyóre cámil óibo. Aññí loi aró uggúa foijja fúañti aró handor di accílam, beci sóra hál loti. Sur goittám, maincóre de asé, beci obohoron goittám, añára dini zonor hotár bútore tákito, hé hotá de asé, surasuri hotá, maincóre dóngco gorédde hotá, honó hálotor mazé añára duwá maincóttu de asé, baár mikká no óni óile. Ebbere ek zuanor gorur dóil, maincóre zulum goitté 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 añárattú zetót hotá no niyeler. Ziyán gorir híyan de asé, rait ói zargói. Honikka hotá no niyeler. Añára gome gom táki farir. Honó hálotor mazé añárar bizziti no óiyer. Lasottor mazé añára zetót duccon ói giyói. Añárar hotá beggún niyeli giyói goi. Sá gorí añár foijja íta loi ar zettót mazé duccon ói gilam boi. Híte de asé, añár kahani de asé, sóra hál loti zedún sur goijjílam, obohoron goijjílam, zedún de asé koumore zulum goijjílam, hín de asé. Añáttu zettót dur ói giyé goi. Híte de asé, añár bái beta hotá beggún, sóra hálor hotá beggún de asé, koumore bair gorí de félaiye, kura faijja aijjare fúnai de félaiye. Yiánor mazé Nobi Husén nai híyan zaiyóre foijjé goi diyé. Ítarar hotá ítara hoór, ítarar hotá ítara hoór. Baade iín de asé beci sóra hálor hotá, gufon hotá, ARSA ókkole ítarar andar maincé de asé, ítarar bukor bútore rakí dil de hotá yad asé, bair ói zargoi diyé. Eto din bair no óiyo. Te tará tará dóngco óibar mamela óiye de, Allaye de asé, tará zar théng tar gordanot tulí de híyan de asé, ót fa zar. Te ehónor hálotor mazé Nobi Husén hoódde, aññí hoódde ARSA loiyóre lassa óiyum, ARSA loiyóre de asé gom óiyum. ARSA re tará target goitté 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 Háfez Ataullah sáb ore golai di felaiyóre. Baade de asé ARSA r ziyán dhoóñr añddi accíl, yían de asé añddi zori giyé goi. Yíanor mazé luksán goijjé. Te ehón Nobi Husén or target ki óiye de? Moksud hoçé óiye de? Accá, tolla añára duccon loiyóre larái gorá foille Mog bagir uzu, Bormar government or uzu ene za forer, hámela gorá forer. Íbattú fathi uggúa asé, hátiyar tátiyar loiyóre de asé. Toi Mog bagir loiyóre na hámela gorá foitto de, no, tuáñra héçe háttú maro, añára héçe háttú mari, añára duccona ducconi no goríyum. Tuáñra héçe háttú maro ni, añára héçe háttú mari. Kiyá ze añára de asé beca beci lamba thaim loi de asé, añára betorikan mazé accílam. Ehón dhác gorí de asé, ezzon ezzon Dhaka yó nan yían de asé muckil dahá zar. Yían de asé cúndor no óibo. Tuáñra héçe háttú maro, añára héçe háttú mari. Te añára nizere nize ekerar goijjí, zettót mazé nizere nize tará, añára duccon táijji, duniyar muúntu de dhikela loiyóre hotábattára aigiyé goi. Te ehón de asé, añára Dhaka yó nan cúndor no óibo. Tuáñra yiántu lóti híkka maro, añára yiántu lóti híkka mari. Ezzon ezzon dhak birazi de yían de asé, añára giyé de zobanor mazé nossá nabud gorí félaiyi. Híyanore de asé añára dam no di, dhak birazi de aró cúndor gorí milamici ham goré de yíanore de asé añára dóngco gorí félaiyi. Nizere nize báfa sinta gorí aró nizor sát nizottú loi aró ham gorón accíl duror mazé. Nobi Husén sá, Nobi Husén to tui eçe háttú mar, ARSA eçe háttú mar. Ki añára afosor mazé cúndor gorí milamici óde rasta híyan de asé, nizere nize añára dóngco gorí félai de yían de asé, agottú zari bari Nobi Husénottú hoón sa. Aññí de asé gollot gorí félaiyi. Aññí dhoóñr dhoóñr gollot ókkol hotá hoói félaiyi, bicí dhoóñr dhoóñr, dilot mazé dukai de nila nila hotá hoói félaiyi. Te aññí de asé tuáñrattú maf sai. Aññí de asé ehón tuáñrar loiyaré dháke zoonnan híyan de asé cúndor no óibo. Óito fare tuáñrattú añár uore andasa laibo. Yiánor mazé ezzon ezzon andasar mazé, ziyán niki añárattú kafor loiyaré ducconi asé híyan de asé hásil gorí no faijjum. Añára mui zettót hosúri gorí félaiyum. Toi mui de asé onoráre mui nize baze ekeral gorór modde, añára duccon noi, montor kini giri duri táki. Age zibá loiyaré larái gorá fore, híba larái gorí, mor moksud tuáñra soó hondilla. Ehón mor moksud, mui 90 sonor moksud de asé, mottú koumoré nize baze daháibar, héndilla torika ói giyé de kiyólla, kiyá mui ARSA re giyé de zobanat mazé beci ducmon buli tháijjilum, beci de asé ítararé galagali goijjóm, beci tohomot lagaiyum, beci de asé luksan goijjóm. Híyanor hísafe mottú de asé ehón dhác gorí ARSA r héçe ehón mazé zaiyaré de ham goitté, óite fare taráttu andasa laibo, baáttu fare de asé añára dóngco óibo bolla, añárar ham hán de asé mozbutor sáte noóibo. Híyan de asé 90 sonottú nize baze cáilleyaré, hítar saidottú, hítar moksud ki yían de asé agottú koumoré dahán accíl. Dhác gorí ARSA r bukot zodi góliyaré zodi, híte zodi, hítar biccác ki asé? 90 sonor asé sala, dhác gorí ARSA r bukot góliyaré zodi, endilla añárar Háfez Ataullah sáheb ódde endilla zodi, duwá uggwá komandar zodi tará luksan gorí fedde óile, eánor mazé de asé gura koum dóngco óit fare. Ítar biccác ki asé? Biccác nái. Kiyá golot dhoóñr golot gorí félaiye. Híyanolla biccác nái de hísafe de asé, agottú lolose 90 sonottú de asé, nizeré nize ekeral gorón sa. Mui de asé dhoóñr golti gorí félaiyum. Mottú ziyán naki kafer loi añára ducmon loi ziyán target asé, híyan gorómor né naki nogorómor, mottú agottú koumoré dahá foribó, mui rasta híyanor mazé asóm né naki nái. Kiyá giyé beci lamba zobanar lóti yían de asé mui añárar ducmon loiyaré honó hálotor mazé uggwá larái no gorí hísafe 24 gónta eto 9 bosór de asé larái goródde mane ARSA r loiyaré. ARSA r dóngco goitté goitté, dóngco goitté goitté, ekkoré maddá hót mazé uzaiyaré, yar motto hoódde ki mui ARSA r bukor bútore góliyaré de asé, añára dinizone ham goijjúm. Híyanor mazé de asé ettinan nuaiyé. Añára pablikottu luma ettinan nuaiyé. 90 son. Tuáñttú zettóran takot asé, héttoran loiyaré de asé, tuñí uggwá age añára ducmon loiyaré larái goródde héndilla gorí ekkáni gorí dahó, tuáñrar fathi loi alok gorí gorí dhák birái no diyó. Zodi tuáñra dhák birái dódde óile laingar acá nek hárai fán óibo. Yíanor mazé, uite hoódde duwá, tinnúa sairgúa maincé bol kélaile, sildung kélaile, hé? Tor acá hoódde mui no maram, hé? Uite hoódde mui tor acá no maram, hé, uite hoódde baáze sildung kélaile bol mazóttu gorí boi táikke. Mamala héndilla óibo. Tui nize baze 90 sonottú ekeral gorón ze tor fathi loiyaré tui loi, añára ducmon loiyaré tui de asé larái gorí dahá age de koumoré. Tuáñrar moksud dahó age. Kiyólla tuáñrar moksud ziyán asé yían de asé, tuáñra nizeré nize fana gorí félaiyó, dóngco gorí félaiyó. Torika yíanor mazé lumo no accíla de yían de asé. Ya kilip hín bar goillé zettót neeli giyé goi. Pablikottu beca beci nabiccác ói giyé 90 sonor fore. Biccác ki asé? Biccác tákile yían biccác de asé agottú tuáñrattú alok gorí dahó. ARSA r bukot góliyaré de asé biccác lagon, híyan honó dur torikar bútore hotá no. Tor ki biccác asé ki asé? Dhác gorí ARSA r bukot góliyaré de asé, ARSA r komandar zodi luksan goródde óile, híyanor mazé óit fare. Te tuáñra ziyán dike sóra hálot target asé híyanor mazé, híyanottú lamiyaré arekkán ham goijjó de yían age tuñí dahó. 90 son. Noóile honó hálotor mazé aziya, kilip hín neille zettót mazé pablikottu ehón 90 sonor fore beci hóuf fori giyé goi. Íbattú nizor muke ekeral gorá foribó, añárar ducmon loiyaré hottór larái goródde yían, keén juddó jahad goródde yían, ARSA r dhák tuáñr, 90 sonor dhák tuáñr. Añára dháke, dháke nuaiyí, kiyólla añára beci dhoóñr golti gorí félaiyí, ei hísafe de asé. Age koumoré dahó tuáñra. Dhác gorí ARSA r bukot gólon yían eddur honó kabiliyoti ham no. Tottú tor fathir mazé tottú 10 zon asé diri. 10 zon loiyaré zettóran kabar gorí faro, settóran mari dahá. Ziyót za fore, ziyót larár moidan asé, híyan mazé zaiyaré dahá koumoré. Noóile 90 sonorottú ehón biccác uçí giyé goi, ducmona gorí fodde de. Kiyá ítarattú de asé, beci lamba thaim loi tiyaré de asé, endilla nizor zibá ducmon asé, híbar mazé no lagiyaré, nizor koumor uore de asé, zulum gorédde yíanor mazé beci lamba thaim loi tiyaré mazé tará de asé, rasta yíanot fori accíl. Yían to honó hálotor mazé ARSA r bukot gólon dhác gorí yían de asé, dur fosonor ham no. Nizor sokór mazé fata sáda foijjé, nizor to dehón sa. ARSA r fúañti zaiyaré ham goríbolla Kuran Córif dóriyaré, Allar Kuranor uore át diyaré, ide gura koum loiyaré zoban gorí giyé de, hé zobanoré de asé ite Allar Kuran kitaboré de asé ite eddikka eriyaré targate, fati zuraiyé diya. Te híyanottú lóti aziya 8-9 bosór fán aziya eddúrot aiccé. Te yíanor mazé de asé tuñí keníkka mocora hoiyó de. Gura koumottú maf saá hoiyé, aiyaré de asé, ARSA r za foribó, agottú maf saá foribó. Nen hoiyé de híyan ítarattú munafek ókkolottú maf saá hoó de yían de asé dur beci dhoóñr ham no yían. Maf saá aiyaré zodi ARSA r bukot mazé góli faille de, Ítarattú ín de sádharon ekkán ham. Maf saá hoó de yían ítarattú ín ekkán ham udda no ín. Mocwara híyan didde óile, maf saiyóre zodi ARSA r bukor bútore goliyóre zodi ítara monca mozin soli faredde óile, toi ítara héddur oliya hoçé óiye, héddur buzurg hoçé óiye, héddur buzurgani de asé, giyé de zomanat mazé ítara hoçé goijjé ín. Buzurgani ham, koume de asé, koume faida gorí farde ham ítara giyé de zomanat mazé nobi sinna ítara goijjé hoçé yían. Nuwa sudda foijjé né fatta sára. Thaim mozin. Te yíanor mazé de aijja añára pablik ókkole de asé, nobi sonottú mag maga foribó, agottú gura koumottú mag magiyóre de asé, ARSA re za foribó hoó de yían de asé, tara kúci óibo aró. Ke tara target óilde sóra hálot tara hoó de óilde ARSA re dóngco gorón. ARSA dóngco óile mottor gura koum dóngco ói zargói de yían dekí rokó añára beggúne. Gura koumor uore fori zargói. Mocwara hísabe hoóidde honó attack gorí de no onore. Ya, ítarare mocwara diya foré de, tat clip ín fúinni, etodin de asé tarar hándor din maincór bútore accíl de. Hándor din maincór loi de asé tara, tara ducmon zettót ói giyé goi. Ya, bitorko hotá beggún zettót niyoler, koume de asé yót faiyé. Te óito fare, ARSA r bukor bútore goliyóre tara de asé, ARSA re target no goríbo de yían de asé, ki biccác asé? Yíanor mazé de asé, oi. Ó nobi son, tottú zodi añára ducmon lele, añára goittó mone hoile, ARSA re dure táki, maddi macán dure táki, ziyán modot gora fore, ziyán, zeddur modot gori faro, heddur modot goro. Asá zaba heddur goro. ARSA ttu ki modot lager, ARSA ttu ki háiddo lager, ki folana, dure tákiyóre, ziyán modot gori faro, gaa birani diyóre, híyan loiyóre, agottú nizor ducmon loiyóre lorai gori dahá tui. Nobi son. Agottú tui mone hoó tottú 10 zon asé de na, 10 zon loiyóre mone hoó ekkinik gori, zettaran faro zettaran, duwa u, añára hodún giya, kiyara tuwa de moka, kiyara tuwa de moka nila dula loiyóre de asé, e tor fati ba loiyóre uggwá kiyara tuwa de moka in de asé, duwa mok mari no faribi ne? Kiyara tuwa din, military hotá bad de fela. U, ikke dikke kiyara tiyara tuwa duwa, hítarare de asé, in de asé, mogor dula hoiyóre hono bitta. Hénila mikká gori uggwá mari tari dahái no za koumore. Ténila zodi marot dóile, nizor ducmon loi lorai gorot dóile, sórotte sóro, kiyara tuwa de hítarare zodi tuáñra target gori faro no so. Te koume tháribo de tuáñra de asé, añára ducmon loi lorai gorot de yían dekibo. Enne bot gori zaiyóre ARSA r bukot golon, yían hono dur kabiliti ham no. Yían de asé lussani ham. ARSA r bukot golon yían de asé, ARSA ttún enila maincóre zaga don, yían de asé don lussanor bútore. Añára hono halot maizin no dim. Añára pablike. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.